Faidi bere faidi. O bagan rogo. Boy nai thok. Kumrok. Logi nuk nai narok. Logi tong di chaya kari. O video rogo. Kubangma nai thok video. Ni bising tu narok. Kaham mangkli. Nugui mana no. Nai di. O kumrok busuk nai thok. Thì belai tong rok jaga khom rok bai aku bai bufang khom buba tebo national top area tongo hadi logi wo an logi phaya kai kaham jagat lang phulung nai tebo o khom char rok nai tok mani busuk kai mosangai tong kanai nai di obojoto no kai tui rok lui tong nan nango so so oi tok kai toni nani sini jot toni dai to tong nan nango tama gai o Bangalore area wo kai busuk nai to kai toni di ta huk te buk tong nai nai di busuk si tong tok harian logi te bu yang busango uyang nai ben tebo te kisia funuk lain padi obo nai di obo ku tor supe ku te kisia tongbu tamu sana ni kumama na top area no tuyoi tung kumama no tin lai thang lai bai lama roko lama kinar murti building kinar roko nai thok kai kayoi par roko tong thori tonna ni nai thobi tonna ni belai kaham o kum nai di o thui thang do hat tui rok luja gani hari hekai nubai kana norok busuk to tok khum sara bufang rok kaina le nango pai ti ban hambai